Odradili smo tipa 2 puta po 15 metara trčanja i to je to. Mi ćemo baciti odigramo do 6. Trenutno je 1-1. On vodi u bacanjima, ja vodim u trojkama i on Mastorica odlučuje. Najlepše se kreće. Nemoj sad ćemo ići pravo, da mi putem ćemo ići. Graduj! Graduj! Jutro je, ulica je mokra i tako to. Noćas je bilo neko društvo i alkohol. Vraćam se polako, u kolima sam zambrat, pušteno je staklo, jer miriše na proleć. Dan već mi počinje lagano, bulevar revolucije i ja. Ovo jutro je zakona, završio sam s nekom ribom. Mnogo sam bio pijan, ne znam šta je sve bilo i potrošilo se para, ali mi nije krivo. Dala sam brojku s pola sata, lep život. Koliko li će noći da prođe, uvek scenario isti. Gde god da se dođe, život mi se pretvara u žurku subotom. Uvek sretaš neku drugu, ona opire se uporno. A bilo je svega, idem gaj bi lagano, brate. Graduj! Graduj! A nije očekivao. Otvara iz svlačionice, ide trojka! I seći ćemo. Slušaj, lenj igrač uvek nađe najlakši način da pobedi, okej? Da. Digo me u 8:30 ujutru. Kako faul? Povuku si mi ruku, ušao si u mene, bre. Povuku si mi ruku. Ajde. Može. Veke je dane soma, sve je i dalje borba, pa je psona megaloma. Gledaj me kako hodam kroz ova mora, metafora, flow, rap predatora. Na bitu zla mašina, noćna mora, megatrona, na ulici jedna noga. Uvek sam spreman koda, moram da biram između gola i centar fora. Nekada dnevna soba puna metanola, sad doručam $5, rotacije, vela kola, nerado se sećam toga. Sad vanjam rap ko da je teška droga, jedan orka, 4 telefona. Rime parkiram u centar, reperi su treći zona. Najbolje zvuče kada nema tona, menjam program, treći sledeća sezona. Ubilu, dođi s 10 ljudi, budi 10 kova. Za ove adrese stiže virus, bit ćeš resetovan. Nije to za tebe, bolje pevaj kao sestri Kovač. Ovo je presek slova. Ime, prezime, Frenkija Farđan. Ja i tvoja mama, baka bomba, da bang. Dolazim iz mraka, grad iz Kutinjaka. Gdje trutovi bježe poput dečaka. Na majku veterani, 30 plus. Teška kategorija, klasa deluxe. Naše sranje king size, svoje sranje regular. Gori brate klub, kod kluba za 7. februar. Lirički psycho, zajeban frajko. Bio u tvom gradu sa solom i majkom. Ekipa sjali preko za pola planete. Sparkinga! 3 poena, rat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 a! Hobi, skupljam za frižider magnete, balkansko dijete. Trojka! Pančeve izvlačim iz rukava i pete. Znate naše dresove i etikete, šampioni Bosne, Srbije i naše lijepe. Pepe, pepe. Jebo mamu, brati, I decided to go for a little run. Evo ovo nije to. Je bilo?
Ja mislim da sa loptu udari. Mršu pizdu materinu. Znači, ne mogu se sjetiti jesmo se kladili u piće ili u Hranu. hranu. Ručak. Znači on duguje, a? On duguje. Može nemaš? Može, brate, Može nemaš? Ne sad. Krvavo zaljažem sempo prođu žmarci su kick i snare, bugate po ovoj traci. Tvoj flow je pliši med, MC Vini, pu, i DJ će isto fu, ga vinil, pu. Prošao si to i rešeto, pa sada si trešetam, pravim ti od versa vic. Todd trying to stay with Stefan. Oh no. Faked him out and hit it. Probaj vice versa, baci rime, al u džubre, tamo ponesi taj kič. Pitaš kog je žanra, moja sika, forenzika, bitch. Moji pančevi, specijalni efekti, ha. Tvoji pančevi, specijalni defekti, pljak. Čim zineš, nisuješ sebe, šta ću ti ja za to? Nije slatko tući pogalja njegovom štakom, bato. Ipak respekt svakom, ko danas drži rime. Novi klinci novom snagom, samo napred držim fige. Al ne hejtuj staru školu, si novac, mani se duguješ nam toliko da ne bi vratio ni da si Lannister. Ovo nije više faza, ovo je EKG, snare i kick moja baza, nisam rekla sve, a i upali radio ili svoj TV, slažem rimu ko na filmu još od 16. I nemoj reći da me nisi čuo prije, evo ti osmijeh jer se uvijek zadnje smijem, jer ja sam klasa do asa, žena i još to me krasna, glasna i jasna i na bitu uvijek masna. I nemam dovoljno polica za sve nagrade, nemam dovoljno živaca da te napadnem, nemam razloga ne, ne šusim ljubavi ne, zakopane sjeki ne, kužiš me, namaste. Mala je odrasla, bila je do ramena, ak još ne znaš ko sam, ti si živio ispod kamena. Zašto da se predstavljam, rekla sam ti sve, snimaj svoje, radi kad me stigneš, javi se. Kad si bačeš? Morak ti se napravio, Matari. Nisam preskočio. Ne vodim, a? 4. Ovo se računa, stari. 4-1. Si došao, Mario. 4-1, zato mrze Lebrona, brate, si vidio? Ajde. Šalim se, moram ga izviti, čekaj mi polako. Samo. Čekaj, ne smije. Ništa. Op, za malo. 5-2. Ajmo na piće. Da se Bravo, Leki.